Паян республикӑра Украинӑран тарса килнӗ 600-е яхӑн ҫын хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗ пирӗн патра тӗпленме палӑртать. Теприсем вара вӑрҫӑ вӗҫленсен тӑван тӑрӑхне таврӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Кирек мӗнле пулсан та Чӑваш Енре пурӑннӑ тапхӑрта вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшӗҫ. Хӗвел, симӗс курӑк, таса тӳпе. Ӳкерчӗксем ҫинче вӑрҫӑ пирки нимӗн те аса илтермест. Ачасем хӑрушӑ пулӑмсем пирки манма тӑрӑшаҫҫӗ. Украинӑран тарса килнисем Раҫҫейре тӗпленӗҫ-и, тӑван тӑрӑхне таврӑнӗҫ-и, хӑвӑртрах пурнӑҫ майлашӑнса каясса шанаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсемпе тӗл пулнӑ май чи малтанах документсем тума сӗнчӗ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑнсенче вӗсене ку енӗпе пулӑшма хатӗр. Социаллӑ ӗҫченсем те, тухтӑрсем те кунӗпех йышӑнаҫҫӗ. Паянхи куна вӗсен илмелле статус вӑхӑтлӑ пурӑнмалли вырӑнта е беженец, вырӑсла каласассӑн. Ҫав статуса илнӗ хыҫҫӑн вӗсен майсем пулаҫҫӗ федераллӑ бюджетран укҫа-тенкӗ илмешкӗн. Паянхи куна илес пулсассӑн 129 украинец илнӗ ҫак статуса. Эпир вӗсене федераллӑ бюджетран килекен укҫана 800 тенкӗ пӗр талӑка пӗр ҫын пуҫне уйӑрма пултаратпӑр. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе 564 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ку утӑ уйӑхӗнчи тӑкаксемшӗн. Республикӑра пурӑнакансем те кам апат-ҫимӗҫпе, теприсем тумтирпе пулӑшма хатӗр. Предприятисем те вакансисем сӗнеҫҫӗ. Чылайӑшӗ ачисемпе тарса килнӗ. Михаил Игнатьев республикӑра пурӑнакансем юлашки вӑхӑтра ҫемье ача сачӗсем йӗркеленине каларӗ. Украина халӑхне те ҫак мелпе усӑ курма сӗнчӗ. Пур тӗслӗхсем паянхи куна Шупашкарта садика кайса ытти ачасемпе пӗрле вӗсем воспитательсемпе пӗрле уже пурӑнаҫҫӗ, выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ҫавнашкалах пӗрремӗш сентябрь ҫитнӗ май камӑн шкула каймалла, пӗтӗм ачасене шкула эпир вырнаҫтаратпӑр. Юлия Пшеничниковӑпа Никита Друзев Чӑваш Ене икӗ ачипе куҫса килнӗ. Луганска урӑх таврӑнасшӑн мар вӗсем, кунтах тӗпленесшӗн. Анчах ҫӗр ҫинче ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗр-пӗр района каясшӑн.